Percaya nggak sih masuk ke cafe sebagus ini nggak perlu mahal? Olah, jadi ini adalah destinasi pertamaku pas nyampe di Khao Yai. Jarak dari Bangkok ke cafe ini itu sekitar 3 jam. Jujur lumayan makan waktu sih, tapi pas aku nyampe lihat kafenya tuh kayak seneng banget. Kafenya sendiri lumayan besar, ada bagian indoor dan outdoornya. Dan untungnya pas aku kesini sih nggak terlalu rame ya, jadi enak banget buat nge-chill. Kalian lihat deh view-nya tuh cakep banget, langsung depan gunung sama kayaknya ini danau deh. Cuma kalau siang ya panas banget, jadi better kalau kalian kesini itu sore-sore aja. Untuk makan di cafe ini nggak ada biaya masuk ya, dan juga nggak ada minimum ordernya. Saran aku mendingan kalian nginap semalam di Khao Yai biar nggak terlalu capek buat pulang pergi. Dan katanya di Khao Yai banyak banget tempat cakep yang bisa dieksplor. So, jangan lupa mampir ya.